Amanya Arnold kandi omushaho wanyu omurungi. Mbwenu abakyara abarugire omu nshonga, abatakiza mu nshonga kare mbwenu bo nibo baahi ninga shi eki bayeta menopause. Kamanze nkibatangarizeho, obutoosha omukyara ku akura ninga omwishiki ku akura kutandikira aha myaka nka 12, 13 aho, Aza omu micwe. Buri kwezi aguma naaza omu micwe. Eiguru riguma nirirugayo kuriya, n'enda eguma neeshedinga off. Aza omu micwe, eshagama eguma neija buri kwezi. Ku akuhitsya emyaka ana n'etaano, kutwariza mpora hitsya aha myaka ataano n'etaano, kuruga aha myaka ana n'etaano, ahagati y'emyaka ana n'etaano kuza aha myaka ataano n'etaano, ahari egyo emyaka nitu expectingaho omukyara kuba atakiza mu micwe. Haza eki ekintu nikyo kisingireyo abakyara 37 ahari igana niba bleedinga ahabw'okugira ngu eki barikweta atrophy ahabw'okugira ngu emyaka yagyenda amaizi agabaire nigabayambaho kuborobya tigakiriho.